RVA Rvwàng dvcì svng kaq tashìnøng we vpǿ we pèmè nvmchvng rì shvngbe kaq svng pà mvrá. Dvni tá lúnshìlv́m gvray mòngkà nø Luka lèga 9 tø 1 kèní 6 høq tashìnøng nø pvlacè dvpvt nònggùn lushìlv́m wàí. 12 pè dvzv́l bǿà we. Yesuí koqcv́n 12 pè svng dvkǿm maq nà nø cv́ng shvngbe kaq dv́ngkélv́m gø, záyv̀ng angpv̀npv̀n dvbv̀nlv́m gø, jùrnònggùn nvng vmíng vkv́ng angmaq svng zíòe. Gvray móngdàn mvshv́l dvshvnglv́m dvpvt nvng zàrì dvbv̀nlv́m dvpvt angí angmaq svng dvzv́l bǿà. Angí angmaq svng namaq èdìv́mnøng, namaq èdìv́mnøng dvgvp dvrà gø, tǿnzà gø, v́mlv́m nvng gv̀msùng gø mèlv́ngnøngni, bèlaq gø vní dung mèlv́ngshìnøngni, kachø̀m yv́ng svng ègúngv̄mnøng nìnø, wemvrìng kèní mèbúngnøng dv́ngte, wechø̀m taq v́ldv̀ng èwànøng. Namaq svng mènàtoqaqnøng nìnø, mvrìng welùng kèní èbúng daqnøng kvt, angmaq svng vchvk we shvkse wáshìlv́m dvpvt, namaq hí taq vrøl we dvtø̀l nàchv́ngshì ránøng a lòe. Wekvt angmaq dìá mì nø, rvwá vrv̀m taq dvbùshv̀ngkà dvshvngò sórí, kayv́ng màyv́ng gø záyv̀ng dvbv̀nòe. Dvni gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe kaq svng gvray èlaq èshvmv̀nnøng.